Siap. Coba. Sedia. Are, barsia nyawa, iara. Benar te anu te. Iara ka la rampe dao te koponna ya. Duksa dia masusuk nana. Dia mena oyo, dia mengka nakali tu moto ne ani tio. Ne Elen. Inanna moto. Iya koponna tinde to ya. Ini jalan dake. Udah. Iya. Sido merele. Sido mera. Ya tu bittina daku kondina lo lende telano. Ya. Sedia raka sido mera. Ya, siap. Oke, satu, dua, tiga. Ya, lagi, terus, terus, terus. Lagi sedikit. Ya, lagi, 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 lagi. Lagi, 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 lagi. Ya, oke, lagi mo. Siapa lagi kalian tinda itu? Lagi mo. Oke. Oke. Palele to anu, ulang langan to misana do mai. Ya to misana lo lende te. Kalau lalani aku le. Ya, bang, te tali bitti jolo, saba ya tu tallang na itu, bisa mi tallang na dua-dua. Ya, mi tu tallang na dua, saba apa bisa tallang, jadi bang, te tali dipakai matari ada dua. Dipakai tari tu tali bitti jolo. Halo, cucu-cucu yang lagi nonton, makanya pulang cepat. Oke, kita hari ini di Ronte. Kita hari ini di Ronte, guys. Sudah mau tanam batunya, Ne Salonga. Hari batu dalam ziarah Solo almarhumah Ne Bandede di Maluso, Toraja Utara. Dua taruh nada. Pasti pisan itu ya. Pasti pisan itu. Pasti itu. Pasti itu. Pasti itu. Ada kami tambah-tambah. Nah, di Surinasa itu salah. Berani susuk na. Jadi, teman kali mana, mana pende-pende tidak aku nak kali na. Eh? Oh. Oh, gana William. Mantap, Om. Mantap. Keren. Kalau mau bang male tu batu le. Yo, apa na tu bisa kiden dalam bertalam mu. Kita di Ronte Tobulo hari ini, pemirsa. Mari batu. Yang udah mau beba kepala kapal sampai ini satu, Pak. Ulu labo, guys. Weh, mantap, Om. Iya. Jadi, dadi omi ulu labo na kandaku te, guys. Iya, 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 iya. Jadi, gara-gara ulu pisau kawali kali ulu itu. Kawali kanda. Bisa. Eh? Pisau kawali. Iya. Oke. Wah. Iti nasang mo tu. Kada kele. Narangi ki pemirsa na kidai na bang kikian, weh. Mantare batu kan te, guys. Apa ya? Oh, penggiling ada kedua. Oh, iya deh. Oh iya. Masih ada satu batu simbuang yang akan ditarik, pemirsa. Ini sudah satu sudah berada di lokasi dan ada satu lagi. Ini yang paling panjang ini, yang 5 meter. Masih ada satu batu yang kita belum tarik dari atas. Bentar kita perbaiki jalan-jalan dulu. Pagi semua. Iya. Selamat pagi. Nonton di NN News, Toraja News. Pagi, Mas. Apa kabar? Kita mau tanam batu di Balusu Bangun Lipu. Iya. Batunya Ne Salonga. Ne Salonga atau almarhumah Ne Balede, pemirsa. Ya, di keluarga menyebutnya Ne Salonga dengan panggilan akrab Ne Salonga. Iya. Di Ne Salonga itu almarhumah Ne Balede. Halo cucu-cucu, iya, libur sudah supaya pulang. Oke. Libur sudah supaya pulang. Keluarga yang masih di luar. Iya, yang lagi nonton. Mengharapkan kehadiran semua di acara almarhumah. Apa ya? Apa ya, Om Wawan? Oke. Kata-kata dulu, Om Wawan. Kata-kata hari ini, oke. Semangat pagi agar hidup tetap lebih semangat. Weh, mantap. Luar biasa, mantap. Oke. Cucu-cucu yang lagi nonton, segera datang. Oke. Cucu-cucu, keluarga yang masih di Cucu-cucu, anak-anak yang masih di rantauan supaya merapat ya, segera. Segera mempersiapkan diri. Dan yang belum cuti, ajukan cuti segera. Oke. Oke, mantap. Mantap. Oke, waktu semakin dekat. Waktu semakin dekat dan persiapkan diri ya dengan baik. Oke. Oke? Oke. Tuhan berkati semua keluarga. Semoga dilancarkan semua rencana. Novita Timang, oke, baik. Baju Nene Wawan mantap, oke. Bajunya Nene Wawan mantap. Bajunya ini loh. Oke. Oh, Novita ini, Om, Novita Timang. Bajunya. Awas, awas. Oke, baik. Sabar, Abang. Bagaimana, Matua? Aman terkendali. Olo mo bang male tu batu le, Matua. Ah, saba dipadai noken Papua. Wah. Makan pato noken Papua, nai kukua, aduh, HP-ku, HP-ku, HP-ku. Oh, bebe pale to nina, tasi na tobang. Kukua, iya keri nang talu, makuno tongan to. Wah, tasi na dibaliang tu batu la. Jari kita kiri kina. HP-ku, HP-ku, HP-ku. Saya saja ya. Oke. Siap, Matua. Oke. Mantap. Dari Rante. Iya, kita di Rante Tobulo. Rante Tobulo. Mantarai batu atau mendirikan batu menhir. Iya. Ini batu, kita tanam batu simbuang hari ini. Untuk almarhumah Ne Ballede. Ne Ballede di Balusu, di Balusu. Berapa? 2 tahun lalu ya, Mbak Antua? Kita di sini juga. 3 tahun lalu. Oh, 3 tahun lalu almarhumah, almarhum Ne Ballede yang Ambe'. Jadi ini Ne Ballede perempuan. Kita. Ya, 3 tahun lalu sudah berdiri juga simbuang dari almarhum Ne Ballede atau kakek. Ini yang menhir, kakek, ya. Kalau ini nenek yang masih sementara diproses hari ini. Oh, ini lebih tinggi. Ini 5 meter lebih. Yang satu 4 meter. Oh, lalan dolo pemilih do mile. Lalan. Bisa tongan duka digaraga betul teruk putih saba buda tau male male. Mamut ke male bapare. Pindah ko. Iya, santai-santai na tu kawa mana simpo. Iya. Santai-santai, misalnya ke tae na bawa mata tu ne anu. Iya. Mai bisa angka tae matanna je tu ne. Ne lai. Yang kita lang ini nanti dipakai sementara. Sangan lo makan nale. Toraja memang oke, oke. Bolo. Toraja, guys. Iyo, ale basian. Ya, sambungi mi tali domai to, melo domai to, peno na dorong eksa. Moto tali bitti ni na pake sambungi domai. Ya, pori mi lako dolo tu tallang mi tari, ena tae' mo mi belai toko. Tambai mi tek sadang tulang nina. Jadi la mi tari dolo, da mi kue lako eksa dorongi, tari dolo, ena nang tae' mo mampu ko. Ite tulang nina, tulang kalando dipake mantare. Geser ke tu pananu bannu inde tu mati, den mento ni rada ko, alai tama tu anu ti mati o. Nane sebenarnya ni batu domi. Alai tabe, alai tama tu pabanuran, den ko mena selembe tu dako. Si tulang alai lumai danggina ni andako. Batu. Jadi matammi na batik itu tampang na kimian. Johan Rapa, umba ni lokasinna te bosku? Iaraka te allo na di Balusi ni bosku, Toraja Utara. Di Kadundung. Masih ada satu batu yang kita tarik dari atas sini, pemirsa. Yang satu sudah di titik tempat dia akan dikasih berdiri, dan satu lagi dengan ukuran yang hampir sama. Ini yang agak panjang ini. Ini ukuran 4 meter, 5 meter. Yang satu 4 meter lebih. Anu, na dako pernah dipadekei ulang te, na dipake anu. Oh, iya. Jadi sidia ko mintare le, danggi pa na langsung dorongi eksa, ena tae' mo mimampu ko eksa mo to. Oke, baik. Jonasang ko mi dolo ntare. Uhuhui. Dapat mi madorong dolo tu eksa. Oke. Tantare dolo. Tare-tare dolo ura. Ena tae' mo na mampu ko male turun tantu alat. Oke. Iyo, manassa, tongan to kepala. Tabe. Tabe, tabe, tabe. Iyo, siko ta, iyo. Oke, mantap. Weh, sudah semakin mantap ini persiapan. Wah, dako, Pak. Weh. Dako, Pak, tabe kita sudah loh. Tabe. Oke. Weh. Ala lai to na ditiumbu. Semangat, oke, semangat. Ya. Satu, dua, tiga. Miring-miring lu taruh, Bung Sepon. Diperampo lako kita sola nasang. Tende kota malapa ada dua abala tasi tu trek 1835 Avanza, Avanza putih. Kutelepa lako sapirinna Avanza 1835. Oke, baik. Siap. Siap, siap. Oke. Satu, dua, tiga. Ya. Tarik, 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 tarik. Tarik. Tarik napas. Tarik napas dulu. Tabe', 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 tabe'. Inda bare tu napekani-kani te Pak Kamal le. Inna sibamo Po Jesli te Pak Kamal. Tahe mo tau matana. Portuso. Ya, sadia komi. Sadia. Satu. Satu, dua, tiga. Ya, satu, dua, tiga. Heya, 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 heya. Pertama kali saya, pertama kali saya. Tarik, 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 tarik. Tarik, satu, dua, tiga. Oke, siap. Satu, dua, tiga. Hati-hati, mantu. Siap raka? Oke. Siap kami. Satu, dua, tiga. Weh, situmbu tampakna. Situmbu. Mbak kamu nak kuala male te. Wah, messubu pale. Messubu. Apa messubu? Wah, messubu. Messubu jong. Awas, awas. Awas, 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 awas. Op, op, op. Oke, Om. Iya. Mantap. Ai. Karena sono mati jaringan nih. Tadi jaringan di Tigis sih. Sepi jaringan di sini. Karena sono mati jaringan tadi, guys. So, Markus. Iya, dah. Weh, lobet duka tu baterai ta le. Lobet mo, ah. Wah. Tae ra cadangan la tu, lampu kimi so. Tae mo sangalo tu. Den to kapan tu sangalo na, tu dipake do tongkonan. Dicas terus begitu. Oh, lobet duka baterai na le. Iya. Gimana? Sedia raka? Sedia. Satu, dua, tiga. Tae. Woi. Satu, dua, tiga. Kurang, kurang, kurang satuannya, kurang satuannya. Apa? Kurang kompak, kurang kompak. Kurang, kurang, kurang komando. Kurang komando. Oke. Satu, dua. Mettana abang sia tu na la mandalan parokko. Mettana ulunna, guys. Mettana ulunna. Iyo. Mettana ulunna Ne' Patri. Eh? Oh, begitu. Bagus sih jaringan, host. Weh. Gangguan ini jaringan, pemirsa. Mohon maaf bila gambar tidak terlalu lancar. Kadang gangguan ini jaringan di lokasi. Berhubung karena kita di lembah ini, di bawah kaki gunung. Di bawah kaki gunung Lindo Tau. Kaki gunung Lindo. Iya. Lindo Tau. Di bawah kaki gunung Lindo Tau, jadi kita kadang mengalami kesulitan jaringan di sini, guys. Oke. Weh, pada pole ri tu sepumi matua. Padami, palai tu HP-mi. Siri menalului batu nina tu HP-mi matua. HP-ku, HP-ku, HP-ku. Anu ria, tasena malango jadi aman. Rati Attari, bagus sih, oke. Oke, oke. Lumayan. Lumayan mi ini. Anu, kadang-kadang putus jaringan ini, pemirsa. Jadi, mantap, Om Jesli. Oke, aman, aman. Aman, Om Jesli. Ambaran koti Om Jesli nama rusa mana na tandai sola Om Kamal lah, ambaran. Ini si Om Kamal, tamat to matana. Siapa? Pong Jesti? Iya, Pong Jesli. Oke. Pong Jesti. Joko mi foto soba. Ah, foto soba di katuna jama-jama le. Tabe. Oke. Ya, ambil. Mana lagi? Mana lagi? Kasih kompa ji. Ya, siap. Mati ini dia, Kak. Iya. Oh. Lara kali jadi depan, le? Berarti oke, gas. Oke, gas, Bu. Elo ri jaringan, oke. Pirangnya Kamal. Awas, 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 awas. Yang lagi bikin jelek jaringan, iya kah? Menurut Pak Kamal, na di sampai melotong itu belok kanan, melo jaringan. Terus kita lemah aja, Rumi. Oh iya. Siap, Komandan. Weh, la nakalite messubunna de. Messubu pale karontona. Tania lolokna tu messubu karontona. Tinaga yang luar biasa. Ya, betul. Pemirsa. Ramai, guys. Ya, kendor pertarikan. Demonisasi lancar kan. Lancar demonisasi kan begini nih. MM Keras. Keras ini bersama MM Keras, pemirsa. Ya. Jadi setiap berkegiatan jangan lupa undang MMM. Ya, karena MMM setia selalu. Mantap, Om. Wahai! Tabe, tabe, tabe. Oh iya, mesam tu, melomo. Tae nanti kadang. Melomo pettanaran. Tae pa, sini pa. Tunggu. Anu memang mete saba padang. Beta na ma'bulan nangka itu. Oke, kita coba. Apakah berhasil? Lama kali Maroko. Satu, dua, tiga. Dorong iku doe. Biar dolo na langan to. Minda iya to na male, minda to, minda male langan. Oh. Iya, Pak, kami beli apa? Oh, iya. Wah, iya, Pak. Kenapa Eksa tidak bantu dorong dari belakang? Oke, nanti kalau manusia tidak mampu, baru kita bantu dengan Eksa. Kita gunakan dulu tenaga manusia. Kukuara na male mate bako kulako ya. Oh. Apa, Pak? Aku ah. Aku ah. Oh. Satu. Kenapa, Matua? Aduh, biasa. Kambu? Lodang buntu. Wah, istirahat dulu. Iya, Pak. Male ko batu. Amannya natare teken inde sabanang kayak yong itu, no? Na mangka makukuan pa na koto kan. Kalau nolen dia saya telo baru. Bisa masih mempalis tu, toh? Iya. Lagi tinggi malah tu kayak na jung ni ana ya tari. Apa apa nang kayak jung ni. Kegiatan hari ini. Ganti posisi. Ele kapala. Halo. Maaf, kamu natawa mi itu helm mi ke anu. Anu, malas wallo ke kualai. Malas. Iyo, ke kualai tu helmku to. Jadi makanya aku pakai taruh tu helm. Ini namanya helm anu ini, Pak, otomatis. Iya. Tidak bisa diganti-ganti ini kita punya helm ini. Oh, betul. Jadi memang aku ma helm siapa? Oke, baik. Weh. Ya, aku tu kepala batu, pemirsa. Dia mau tanya helm saya, toh saya bilang, helm yang saya pakai ini tidak bisa diganggu gugat. Tidak bisa diganggu gugat. Iya. Kami ma helm taruh. Iya, nami mama helm sia. Helm helmnya. Oh, melo-melo te jaringan te, guys. Ele kami anak ta parampo tu to lama apa bendan. Batu. Tu to lama. Ah, nambi masih hari itu narampun. Yang penting mangka mo ena apa? Iyo, anu contoh. Ya. Dia mau kayu kira puni na itu. Weh, sangga pantaranak kembali. Tidak ada dong. Baru di mana, guys? Mana, guys? Kasih tahu tante bilang mau naik ke bawah. Mbak, guys. Di kuara kepala na kena tanah kan na 5 menit na rampo masuk. Ini kan. Di Sa'dan mana ini, kawan? Di Sa'dan Balusu, bosku. Adri. Sa'dan Balusu, Toraja Utara. Sama Yaya. Bagaimana, Pak Guru? Selamat datang, Pak Guru. Silakan merapat supaya batu cepat meluncur. Iya. Oke. Woi, sedia raka? Siap, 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 siap. Satu, dua, tiga. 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 Wah, sidopa. Woi, sedia raka? Ya, siap. Sedia. Satu, dua. Terus. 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 Awas, awas, awas. Siap raka? Tahan, bisa turun dia tuh. Iya. Dadaku, dadaku. Tam, Ranto. Langsung meluncur. Wah, narendui itu susuk le. Ah, inde. Ah, sido siari. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Ah, na bisa dipende macam tiga, no? Di, ah, dia lalu tangan. Ah, na bisa dikatrol teke semi to ma'pabendan. Barang matumba. Eh? Iya, natara sini kemarin. Atau lubangnya saja dikasih pindah toh? Tidak, ndak ji, ndak masalah ji nah. Oke, aman. Atai na meluncur dia to dah. Tame to tare ni na to, male kalena mo. Iyo. Mataku. Ya ke tu pojes li to podo na tana maring lah. Apa itu disorong batu, bosku? Batu menhir atau batu simbuang. Ini untuk prosesi adat Rambu Solo'. Almarhumah Ne' Ballede di Rante Tobulo, Lembang Balusu Bangun Lipu, Kabupaten Toraja Utara. Oh, oke. Oh, bisa maki male jalan-jalan te, pemirsa. Kita sipil-sipil dulu kegiatan yang di sebelah. Song ka po Wawan, tasya na mapa? Eh? Aman sia. Mau Baddu. Lepalele. La tungkai mo Baddu. Aus do. Aus, la naberu Baddu. Terus ada kati Baddu, guys. Oke, batu mendarat dengan sempurna. Kedua batu menhir ini, batu simbuang, sudah berada di titik di mana dia dikasih akan berdiri. Satu, satu. Oke, casmi la dipake dako'. Batu itu buat apa, Pak? Batu ini buat batu menhir ini atau batu nisan atau batu di Toraja disebut batu simbuang. Jadi ini diadakan ketika ada prosesi adat Rambu Solo', tingkat rapasan atau sapurandanan. Iya. Jadi ada dua batu kita kasih berdiri ini yang merupakan batu simbuang atau batu menhir dari almarhumah Ne Ballede. Oh. Ini batu yang kedua kita tarik dari atas tadi. Sementara di belakangnya juga batu pertama ini yang tadi di dari atas. Nah, ini ada dua batu. Seperti itu. Oh, Pario. Alang ko pesese mikali jong to. Anu ri, anu ri ya. Ada eksa kali dulu te. Mangkamo. Mangkamo nanu tonton ele nina. Iya, dia mana kali nina. Dia tu yang tulen dulu. Dia menjadi nama punya mangkana kali tonton ele. Itu. Oh. 100 apa tuh ini? Kita di bagian pondok ini. Kita berada di bagian pondok. Wih, siapa lagi namanya ini? Bilang Gian. Gian. Weh. Di pondok. Oh, sudah di pondok, guys. Ini la da syuting, ah. Apa ya? La da itu ya. Oh. La da katokko raka? Iya, la da katokko sih, la da biasa. Weh, mantap. La da katokko, guys. Selamat pagi, Pak Pen. Pagi, wah. Weh, kita bersama Pak Pendeta ini. Pak Pendeta Bambang dari Balusu Bangun Lipu gitu. Ya. Oke. Oh, injo-injo dulu te mai, oh. Itu keluarga. Mana beta? Di neneknya. Mana beta? Iya. Berapa neneknya? Apa nama nasu kontolo? Kayak apa, bosku? Sementara dia. Sementara dikelola. Nah, sementara dikelola Pantollo Toraya, Pantollo Duku Tenong. Satu ekor kerbau kita eksekusi hari ini untuk konsumsi makan siang. Apa nama nasu Pantollo, iya. Oh. Pemirsa. Kita menyeberang dulu ke sana. Bagaimana, Matua? Hai, lagi capek nih. Ada kabar lo, Matua? Berhasil. Oke, berhasil. Berjalan dengan baik. Atas dukungan doa Bapak Ibu semua. Oke. Ini bisa berjalan dengan baik. Oke, Matua. Dengan dukungan ekskavator. Iya, dengan dukungan dari belakang. Halo. Halo. Kita dipoto lagi hari ini, pemirsa. Bersama Indo-Indo, oi. Nah, orang tua nih. Solo. Solo. Oh, Solo. Oh, Kelurahan Balusu Bangsiat Solo, le? Iya, Balusu Bangsiat. Iya. Seperti itu. Mantap. Oh. Columbus ki dako, host. Oke. Columbus. Dako pergi mau Columbus. Adri. Pirara porsi la di-Columbus-an komi? Dipalendurang komi dako pira? Sukean tapi satu. Suke-suke pangiru tu. Mangimbu tu jo anu. Iya mo disanga sukena tominyawa te, mangimbui. Suke. Batu te mo sukena mo pendeta. Oh. Jadi orang tibollo ke pingkua. Bos mana ya, ya? Ada. Berarti, oh, Mambo Toraya nina. Wah, di lokasi di Tongkonan di atas. Di Tongkonan di atas. Raya. Oh, ada di sini, ndak tahu, nanti dicari-cari. Kita sipil-sipil dulu. Bagian pondok ini. Sama ambil. Oke. Ada kan di, oh, tae, ambil do ya, anu. Do Tongkonan. Halo, selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Pagi, Moni. Selamat pagi dari sini. Weh. Halo. Pagi, Moni. Oh, ini sana ya. Ini yang dicari-cari ya? Ada yang cari. Pagi, Moni. Ya, ya. Selamat pagi. Selamat pagi, Moni. Selamat pagi, good morning dari Rante Tobulo. Perempuan dicari-cari. Dia juga sadar kamera kan. Dia suka, dia bilang, dia pulang baru dia bilang ini, "Ada om foto aku." Weh, betul. Kalau begitu kamera depan muka saja. Siapa tadi yang cari Raya? Adi, apa? Rati? Oh, mamanya. Bilang, oh, mamanya, mama. Ya, cari mamanya. Ada mamanya situ nonton. Oh, ini tahu ya. Mama, ada mama. Ada mama. Halo, Mama. Halo, Mama. Kasih lihat kutes di mama. Malu-malu, malu-malu. Pamer kutes juga, pamer kutes. Ini juga ada cari-cari bapaknya. Cari bapaknya. Ya, ini juga cari bapaknya. Eh, yang ini. Oh, ini juga deh. Nah, ini juga cari-cari bapaknya. Oh, ini. Weh. Apa ya? Bilang halo, halo, halo. Iya, rapi. Ada negara bapaknya. Oke. Bilang halo. Oh, ini kan juga. Oh, ini cari mamanya, ini cari bapaknya, saya cari suamiku. Oh. Saya cari suaminya. Kakak, kakaknya Karaya ini. Mana? Oh, begitu. Ya, itu orang cari suaminya. Cari suaminya. Balik sana, balik sana. Bukan saya ini. Oh. Yang pirang itu cari jodoh itu sana. Oh, begitu. Yang pirang cari jodoh. Oh, cari jodoh, langsung saja. Hilang kah jodohnya? Hilang. Hilang. Mau dicari kan? Lagi tunggu jodohnya datang. Oh, lagi tunggu. Oke. Baru dicarikan jodoh. Ini sama apa? Oh, iya. Ada ke pararang. Stepa, ada kori. La male ke mararang dako. Iya. Dako-dako ri. Oke. Kita beralih dari pondok. Hari ini. Kita di Rante Tobulo. Di Rante Tobulo, iya, dari Tongkonan, iya, Buntu. Iya. Ini Rante Tobulo, Tongkonan. Minopi Bapak, naik kabubule. Wah, pirang apa ya? Apa? Rantena, Nek. Rante Tobuntu. Iya, Rante. Ya, Tongkonan dari Buntu, oke. Keluarga Nek Kabubu dan Nek Tillo. Oh, seperti itu. Cucu, ampo ma'pempiran namo te. Oke. Ampo ma'pembanya'. Pembanya' mi. Iya, oke. Tidak. Tidak diingat-ingat bile. Tua sekali nih. Begitulah kalau keluarga besar. Oke. Mama Ical. Halo. Mama Ical. Ini mindaka, tetangga mi. Ical. Tidak. Kalau memang dia pun tetangga mi. Iya, kalau mana bertetangga lah. Kami mau nolai. Oh, ada di rumah. Oh. Oke. Ya. Oke, baik. Video mungkin tidak viral. Oh. Oh, la mantollo mokan pemirsa. Mantollo mokan to. Spill pirang tadi. Oh, yang mana? Oh, yang mana? Siapa ini yang tadi? Yan Patulak. Yan Patulak dari Papua itu. Oh, Yan Patulak. Ada yang cari pirang tadi. Ini yang cari pirang ya. Yang mana tadi yang cari pirang? Yang Patulak, pirang. Oh. Oh, ini cari pirang. Iya, ada yang cari pirang. Itu, ya. Oh, ini. Saja di MM Toraja. Iya. Oke. Oh, iya. Tentong, tong. Baik saja. Oh, Manteranak. Oh, seperti itu. Iya. Oke. Yan weh. Yaya lagi sibuk. Yaya lagi masak nasi goreng. Lagi masak-masak. Tunggu, tunggu. Dia bilang no, pakai gelas. Salam untuk keluarga di Solo dan Palimping. Oke, salam kembali. Oke, dari keluarga besar Nali to. Iya, Markus Tato. Amina, Markus Tato. Iya. Gua anu, Bapak Emil itu di Makassar. Oh, Bapak Emil. Ya. Oke. Lah ada yang cari Bapak Emil. Oke, mantap, Bapak Emil. Salam kembali, Om. Semoga sehat semua bersama keluarga di sana. Yan. Mari ke bangku dia. Apa? sudah sementara mengelola Pantollo, Bos. Adi mane dilandak te duku', jadi sabarang. Kaki. Kaki mana? Bener ya? Met tia duku' penao male sule. Wah. Matika mama, oh. Mama tos sini le. Ya. Tika. Ne Fiona. Oh. Ne Fiona. Segera merapat. Martika. Oh, Tika, Mama anu, Mama Delan. Oh, Mama Delan. Iya. Oh, Mama Delan. Sementara kerjaan kayak itu Indo, nih. Iya. Oh, Mama Delan. Iya. Halo, ini. Mama Delan. Bunda. Ini. Hai, Bunda. Oh, Bunda Delan. Hai, Bunda. Delan cari. Weh. Iya, nae. Saya lihat ini. Halo. Hai, Bunda. Oh. Hai, Nano. Sini, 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 lihat, lihat. Halo. Weh. Halo semuanya. Ayo cepat datang. Cepat datang. Ya, umur berapa? Umur 2. Ih, berdua. Nah, sudah pintar. Ah, mulutnya besar. Pamer dikit. Oke. Tapi kita, Om. Apa na? Baru kan kote, Om, tena. Ati sandalami ko kibida ko sandalami. Kibida ko sandalami ke. Pamenre yaro. Pamenre yaro api. Yaro dandangan. Menre yaro dandangan. Kita mantollo, pemirsa. Pamenre yaro. Pamenre yaro darung. Tidak ada turun ini. Biar mi, biar mi. Apa juga. Yang penting jangan tobang, toh. Iya. Oke, begitu saja. Yang penting jangan tobang. Jangan sampai terbollo. Jangan sampai tibollo. Jangan sampai tumpah, tibollo. Matumba, Om. Iya, jangan sampai tumpah. Jangan sampai tumpah, le. Iya. Oke. Oke, Om. Minum banyak-banyak, Om. Oke. Mana kau tu noken nina ma tu aman sia? Apa? Aman sia tu noken nina. Aman noken. Aman, kita kasih naik batu, baru batu jalan. Weh. Jadi memang Ne Salonga tunggu noken dari Papua. Oke. Yang anak cucunya Ne Salonga masih di Papua. Iya. Segera merapat ke Kadundung. Oke. Karena Ne Salonga juga sudah tunggu-tunggu semua. Oke. Mau datang duduk-duduk dengan keluarga. Wah. Oke. Selamat mempersiapkan diri keluarga yang akan meluncur ke Toraja. Semoga semuanya berjalan lancar dan sampai di Toraja dengan selamat. Oke. Ada cantikku ini, pemirsa, dari Gandang. Namanya siapa mi? Angel. Angel Pasimbung. Oh. Iya. Banyak apa nonton, Mbak? Eh? Apa? Bagaimana nih di belakangku? Ya, penonton kalau di belakangku. Ada cantik itu, guys. Artisnya Bangun Lipu. Angel. Pirang. Kenapa pipimu? Jerawat. Oh. Harga mama datang. Beda tampilnya. Oke, iya. Hati-hati. Bye bye. Bye bye. Matumbai. Maaf, Mace. Oke. Oke, Mace. Oh, lagi santai-santai kan lagi nih. Napidoki matua. Napidoki matua, pemirsa, nah. Oh, syuting-syuting bukan tuh matua. Oh. Iya. Lagi. Ya, bagaimana pemirsa? Bagaimana, Kanda? Ya, hati-hati. Sehat semua. Hati-hati minum ballo, karena kadang-kadang ballo itu membuat jalan lubang menjadi jalan rata. Oke, betul. Oke. 01. Yo. Maaf, eh. Matumbai negeri. Eh, jatuh. Jatuh. Ah. Kita. Wah. Pasilang-silang tu niuban. Misalnya kamu tato tirambang ke, jatuh tu negeri. Eh? Apa? Ade, sama misa rumah tangku. Ade. Iya. Lami bera kami sana, kamu misa nih ada dua. Kampung Tembem. Mbak Susi. Mbak Susi. Tana turun di kampung kena la milik dua. Oh, kena la milik dua. Iya. Iya, kena. Anna kamu milik dua na terus ya kami. Ah, tangku bela mo. Wah. Toni Ramang. Oh, begitu. Oke. Biar tua yang penting sehat. Ya. Oke. Kita santai-santai dulu. Batu sudah mendarat dengan selamat, sudah baik, mendarat dengan baik. Kita santai-santai dulu minum-minum ballo. Pemirsa. Oke, baik. Kenapa ini bosku selalu di sana sendiri? Minum-minum tuak dulu di sini. Oke. Maaf, negeri. Na matole ya, Le? Iya, matole. Kena nu la mangalapin dumbang ya, Le? Oke. Pangammu sama niku. Ade. Benni jika sido-sido bang. Iya bang, tu kalau sisa biji benni. Makan daging. Kalau sinna. Apa? Pantan ki kalau si. Iyo, pantan deng kalau sinta. Deng kami kasi misa ari kalau simmi te. Oh, bukan apa. Tidak ada sangsia. Iya. Ah, den duka bolu ini, bawah. Oh, den duka bolu. Bisa raka, ena den kalau si pasti den bolu, le. Iya, iya. Tong raka. Den duka samba kona. Bolu matuamu. Eh? Bolu matuamu, Pak. Bolu matua. Kering. Kering. Oh, matua, matua. Bomi kon tandai. Kering banget bolunya dia. Bomi kon tandai. Ele, pasti raka de. Oh, dah, dah, dah. Oh. Woi. Kusau pesaratu. Iya, iya. Apa mura di jama dai te, guys, ya? Lama lu pigi sumalong-malong dia dulu. Assalamualaikum, Ne Raya. Buda raka to do tongkonan? Do, do. Ta to dulu. Onde nasang ite. Jadi, cuma dia lagi terako. Oh. Oh, rupanya kita makan siang di sini, di Rante, pemirsa. Dikosongkan lagi tongkonan hari ini. Kita tidak ada lagi kegiatan di tongkonan. Jadi kegiatan hari ini fokus di Rante. Weh, duku tedong, guys. Sementara dikelola. Namun kita tidak bisa terlalu dekat ini karena banyak darah di sana, guys. Seperti itu, jadi kita tidak bisa terlalu fokus ke bagian darah. Takutnya kita pelanggaran. Kita bikin lubang dulu. Di mana ini? Di Batu Sakke. Di Balusu ini, bosku, di sana. Toraja Utara. Oh. Batu sudah mendarat dengan sempurna. Oho. Sudah mendarat dengan sempurna dan sementara di galian lubang ini untuk tempat kasih berdiri. Seperti ini, pemirsa. Seperti itu, Pak. Seperti ini. Lubangnya sudah Lubangnya sudah menganga. Digali. Sudah menganga lubangnya ini, ya. Sudah menganga lubangnya. Sama nih, Mina. Baik. Wawan. Iya. Bagaimana tadi? Aman ji? Aman ji. Oke. Jadi, selamat pagi. Ya. Jadi, sekarang batu sudah di lokasi. Dan setelah itu, batu akan diturunkan ke bawah. sudah didirikan. Iya. Ini adalah salah satu rangkaian daripada prosesi dari Rambu Solo'. Oke. Ya. Baik. Seperti itu. Baik, Om Wawan. Ya. Adakah tuak, Om? Adakah tuak? Adakah tuak? Ada lah, ada, ada. Ada. Ada lah. Ada lah. Ada. Tuak. Oh, mila male mo na tae' pa takamai tu purana padang. Oh, kenna anu. Weh, put pangana ta sama yom. Tu pa'pejerekan. Oh, dus ya. Oh, tae' bang kedo mi. Weh, mantap bajunya Pak Wawan. Oh, mantap lah. Mantap le. Iya. Mantap bajunya Wawan. Ian Putulak, iya. Aye. Aye, aye. Oke. Oke, Matua. Iya. Aman. Aman. Batu sudah di lokasi, guys. Iya. Oh, ini batu, batu rante, batu simbuang. Batu pertama ini, maksudnya, mbak dikua pakari to ke dadu batu, batu apa to? Nah, batu apa to, Yong? Batu rante dua. Oh, batu rante dua le. Jadi ini yang panjang ini, yang ukuran 5 meter. 5 meter lebih le. 5 meter. Iyo, hampir 6 meter. Oh, ini yang pertama ditarik tadi dan 5 meter 50. Ada dua batu, yang satu 4 meter lebih. Sementara juga digalikan lubang ini, guys. Wah, deh, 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 deh. Tara kana mandala maro tu. Kondi mo ditiro dako tu batu ke. Oke, guys, selamat siang, guys. Maaf ya, Om. Om Jesti. Ada kabar lo? Salam satu suke dari Om Jesti. Kita di Rantau Tobulo, guys. Om, hati-hati minum ballo. Karena kadang-kadang ballo itu membuat jalan lubang menjadi jalan rata. Boleh. Jangan lubang berjalan. Iya, jalan lubang berjalan. Mantap, oke. Atau bai. Ya duka mukam tu gayami tu nang bai. Ya to ante om te. Nolomi stan mangiru sista jo pemirsa. Numbai kamu tu operator le. Iya, weh. Oh, kamu raka tu operator. Iya, ini. Weh. Operator do batu nina. Operator nina le. Operator jo mo boko. Bok, anu, do batu. Oh, operator do batu. Ini taruh, taruh karoko nina na. Oke. Pasar duka mo do to na material mo do bai. Pasar duka mo do batu. Mapai? Weh, Om. Weh, Om. Ini kami nalo ku video kami. Oke. Minum-minum tuak di bucket, guys. Wih, mantap sekali. Ada kah? Minum. Ada dong. Weh. Tuh, Bang, ngoko mi rokko, Om. Mandala lu rokko tu. Weh, bagaimana rasanya ballo di bucket? Enak. Enak. Weh. Gayanya Om, guys. Batu jong dami landak bangi. Bila bone si iya di itu na pitari. Iyo. Anu mi, tabe. Anu memang te bahaya ke men letta ki do misa ba malelo jong. Tarik ke palu, tarik palu. KKB melawan sawit. Apa artinya to batu ditanam? Jadi, tunggu dulu, saya tanya Bapak Minda ikutan itu. Oh, ada nih Mina di atas. Bagaimana, Pak? Iya. Ada. Mungkin ambe' itu Mina yang bisa menjawab ini. Apa artinya batu yang ditanam ini? Itu simbol bahwa iatu to matuanta dipatama rante. Ya. Na iate batu la napopendadi balo' siosso', anak sia bati'na. Oke. Sae lako regenerasi. Weh. Selanjutnya. Iya, selanjutnya dikua, iate batu la ditanan tang malayu, la diosok tang marapo. Oke. Siap. Seperti itu, pemirsa. Iya. Jadi, itulah salah satu arti atau fungsi batu yang kita akan tanam hari ini di Rante Tobulo di Lembang Balusu Bangun. Ini batu simbuang atau menhir almarhumah Ne' Ballede. Oh. Sudah dijelaskan sama Ambe' Ne' Mina, bosku. Mama Delon, apa? Mama Elon. Weh, kulupa lagi namanya, bosku. Mama Delan, iya. Kita akan jeda dulu ini, pemirsa. Kita istirahat dulu, nanti kita lanjut. Hari ini kita kondisikan, kalau ada waktu untuk kasih berdiri, kita kasih berdiri. Kalau mungkin sudah tidak sempat, mungkin besok lagi baru lanjut. Seperti itu, berhubung karena ada dua batu ini yang kita akan kasih berdiri, jadi akan memakan waktu lebih sedikit lama juga. Iya, seperti itu. Bersama Pak Kepala. Bagaimana, Om? Macet. Adakah tuak, Om? Tarada. Tarada lagi? Tarada lagi. Oke. Biasanya belum muncul itu, nanti jam-jam 12 baru muncul. Betul itu. Oke, Martika, oke. Siap, Om. Kita jeda dulu, pemirsa. Kita akan lanjut nanti di acara selanjutnya. Terima kasih dan sampai jumpa.